Tabi peninga mayuh. Kitai betemu baru ba tusun cherita Empulu lalu ke sekali tu kitai nyumanggai ba tusun ti ke 180. Nyadi ba tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ka sida meribun serumah. Nyu begau ka siku kijang iya ke dipeda sida iya masuk ngagai kandang rumah panjai sida iya sereta lalu ngulam kantuk empasa enggau utai bukai meh. Iya ke tumbuh sebelah-belah ujung tanju nya tadi. Kijang nya dipeda sida iya jinak penapat tang enda ulih tangkap sida iya. Iya nya tadi ku jerita ne tak merejuk ke iya merejuk ke iya iya. Ensara ke bala sa meribun ke nyu beteramang deka nangkap iya. Kijang nya tadi nyau ke pepuas ke bepeling bepeling ba mua tanju ba tengah-tengah rumah nya tadi. Iya lalu rari kian ne ngagai pungang setak kian ke. Meda iya nya tadi rari kin dia bala meribun lalu belanda ga muak ari ulu lalu deka ngelampat iya. Peramat ke sida iya baru baka ke tadi ga. Bebaka ke deka ulih enda ga. Nya alai ku jerita Kijang nya tak licin bulu iya. Bisi ke maya jari sida nya tadi tetangkap ke tubuh iya nya tang meh tena lekat jari iya lebuh kijang nya ke engkuda tadi jari sida penyu tekechut magang ne bulu iya enda bulih chabut jari sida iya. Aaa nyau ngenang lansam iya ke mansang niki ke rumah nya tadi. Datai iya ba pala tangga, dia iya meda rumah tak puang. Nadai siku orang ayan sebelah ruai. Iya lalu majak ka pejalai iya belubah-lubah nengah ruai nya tadi mansang ke tengah rumah kin. Datai dia ba ruai ketiga, dia tepansut dua iku orang laki bini. Tepeda ke lansam seduai iya tak lalu tegenung. Laban seduai iya endang nemu lansam nya ukai sida serumah. Pendiau enggau gamal lansam nya sigi lain ari sida serumah iya. Tang meh seduai nya tadi enda dapat bejaku enda dapat nyerauh. Tengenung pia aja lebuh seduai iya meda lansam. Meda nya baka nya lansam lalu bejaku. Nama rumah kita tu tak puang dah? Kini ku orang nadai ayan siku dalam rumah tu? Pia ku Lansam nanya seduai iya. Lama seduai melaki bini iya tadi enda nyaut Lansam. Seduai iya majak ke genung merening Lansam nya tadi. Oh meda baka nya dia Lansam lalu nyepu mua apai tuai nya. Udah disepu Lansam baru mata iya lalu engkesap. Nya baru iya nyaut, Eh, ka kami tu nadai ayan igat laban orang nya abis nyin nyin sebelah ujung kayu din belampat ka kijang. Nyin sida iya ba ujung rumah muak ari setak nyin. Pia ka apai tuai nya madah ka Lansam. Bini iya mengkang bebenga mengkang rerangap enda bejaku seleka mata enda mengkesap. Ni ruai-ruai aaa tuai rumah kita aya ku Lansam nyin ai gat nyin iya bisi atu pala nya. Iya ka mayuh ba ringka atas bedilang nya meh ruai iya. Tang iya nya kai nadai dia igat. Laban nya sama enggau begau ngulih kijang ke masuk kandang rumah kami. Pia ko pai tuai nya ga sambil jari iya nunjuk ke ngagai ruai meribun da tengah rumah din. Haa udah nya tadi ninga jaku apai tuai nya tadi dia lansam lalu begui-guai iya. Au bejalai ke setak ngagai tengah rumah kian. Datai iya dia, iya lalu tepeda ke ringka antu pala iya ke mayuh endar disalai atas bedilang. Lansam enda kakang lalu ngetas pala entusa. Iya ngelala pala nya laban endang sigi udah dipadahka pungga seduai renggan gaya pala nya tadi. Iya enda sigi lain ari pala orang bukai dah. Iya ke atas bedilang nya. Peda iya unggun api iya ke ba bedilang nya tadi agi idup. Oh ti nya tadi lansam pan. Lalu enda kakang kenu iya lalu beguai-guai kenu iya nabak ka unggun ngagai api nya tadi lalu ditiup iya. Api nya pan lalu idup ga. Aaa meda baka nya deh semua antu pala ke ba ringka atas bedilang nya tadi. Tak ka bisi ke menua pulu igi ku jerita. Terlalu diketas lansam magang nih. Ringka nya tadi lalu depanggai ke atas api iya ke udah dipenyadi iya nya tadi. Udah nya lansam perlu begui-guai mulai kediri baru nengah ruai ke ditengah iya mansang tadi. Datai iya ba ruai apai tuai enggau indai uhh nama nya tadi bini iya tadi iya ke peda iya mula tadi ne betemu. Peda iya bedau ke seduai nya dia deh degi bediri ba ruai dia. Meda baka nya dia lansam lalu nempik kuyu seduai iya siku-siku enda balat meh seraya ke baka kitai nya tadi. Kira ke baka kitai ke nempik orang ke ngerara apa ka iya ukai utai te nganu enda tadi. Nyadi udah nya tadi uhh seduai nya udah ke ditempik iya pe nya baru seduai nya tadi lalu kesap mata seduai iya. Udah tempik nya tadi baru seduai melaki bini iya nyau nemu diri udah nya. Lansa lalu bejaku enggau seduai iya. Seduai enda tau enda rari jampat diatu ibu aya. Rumah kita tu deka ditunu kami enda lama agi. Tesau kaban belayan seruai ke semak. Rari jampat. Anang betangguh-tangguh enggai ke kita parai negi Pak Api. Tu peda seduai. Tu pala tu nya pala entusa tu udah diambi aku. Kami datai kitu endang ngambi pala tu pulai. Jampat-jampat rari diatu seduai. Enggai ke parai empa api tauka dibunuh bala aku negi. Pia ku Lansam bejaku enggau seduai iya. Au ninga jaku Lansam nya tadi dia seduai iya pen lalu enda betangguh agi ngiga lalu ngangau ke bala seduai iya mai sida nya rari laban munsuh deka ngalah ke rumah sida iya. Nya ku nya. Nya alai seduai nya tadi ti nyu begau meh seduai iya ngerah bala ke dipeda seduai iya tadi. Lansa maya nya sigi udah dia nih ngebu kediri belanda nengah jalai penai mansang ngagai bala iya. Iya ke agi nganti ba pulau uhh seberai lebak muak ari ili sungai nya tadi. Sereta iya datai ba bala iya. Dia deh lansa melu bejaku iya. Orang da rumah din diatu engka udah nemu iya penatai kitai tu. Tang agi mayuh ga sida iya agi keran deka nangkap rusa ke masuk ngagai kandang rumah sida iya. Aku tadi udah ngasuh apai tuai enggau bini iya nya tadi ngasuh seduai iya betesau minta sida ngerari kediri enggai ke sida iya mati lalu dempa api agi. Pia ku Lansam. Nai, kati ku tau dungal. Nama nya? Serang kitai rumah nya tau ke enda? Laban ne utai ke sigi batang deka diambi kitai nya udah ga ulih deh. Udah dibai dik. Pia ku Bau nanya Lansam tadi. Ooh kitai tu sigi enda pulai ngapa ungal. Laban enggai ka kitai tak pulai puang. Orang di rumah din ngutuk kitai, nganu kitai. Lebu orang ke derumah din ngarapka kitai pulai mai igi mudan ke rekayam seumur idup. Ti kitai tak pulai puang, nya ni enda lebu orang deh asa orang din ke tinggal derumah deka nyambut utai ke ulih kitai. Nya alai kitai enda tau enda nunjuk lalu mandangka peransang anak lelaki. Pia meh ku Lansam tu tadi. Tunjukka kitai tu berani enda mudah surut ngapa, pia ku iya bejaku dia tadi sambil iya nya ngering diri meh nya lansam tu tadi dipeda bala iya. Udah nya tadi dinga kenu sida 17 iku sama deka nganjung ati ke berani enda mudah surut lalu bechakap dia sida iya tadi. Tanyo tawas utai ba tu ba endur nya ku cherita laban kayu ke dia iya ke memesai lengan memesai betis nyun tajar sida iya kena sida iya bechakap meransang diri. Mudah bala nembiak nya tak benung iya sida nya tah iya ke debai lansam bai nibung bai ubau nya tadi. Maya nya nibung seduai ubau sama jenuh seduai iya enda ke kebut enda baka sida nembiak nya tadi. Ukai nama seduai iya baka nya laban deka meda sida ke nembiak nya sekali ke sida nya tadi amat bebendar deka bebunuh ngelaban munsuh tauka enda. Aaa udah nya tadi lansam pan. Lalu nanya ipar iya nibung enggau bau bekeni sida iya deka ngalah ke rumah nya maya siang hari baka nya. Laban ke ngelama tu udah enti orang ngayau ngalah ke rumah. Selalu iya orang nya ngalah ke rumah munsuh maya dini hari. Tang ka sekali tu tadi sida iya laban ke datai dia nya sigi Nyudah ngelebus tengah hari mimit aja nya alai sida iya berunding ba ti lansap din meh. Enda lantik iya ke dani hari pegila nya meh lu tachah ke sekali pia. Udah nya tadi ninga nya dia dilansam lalu magi sereta ngatur sida sebuat. Dibung enggau lima iku bala sida nya tadi ke bukai niki ari tangga penatai. Ubau enggau lima iku mega nangkup ari tangga muak ari ili. Udah nya iya empu enggau dua iku sida ke bukai agi nachah ke munsuh ba tengah laman ba mua rumah. Nyadi Sawing dasuh iya niki ari ujung bilik lalu udah nya terus niki ke perabung lalu nyelup rumah. Semua sida sama setuju. Nadai munyi siku katur lansam nya tadi. Nai, kati kitai enggau sida lima tu dunggal. Pia ku kudi malik ngagai dampan enggau empat iku kaban iya ke agi ditusuk sida ngena wi marau ba rekung sida nya tadi. Beda sempat lansam nyaut kudi dia siku Ari sida dampan nya tadi lalu meremi nyembah lansam. Minta kasih ke sida iya enda munuh iya. Kasih ka aku meh. Anang munuh aku. Isa aku tu udah merinsa. Kasih bini enggau anak aku dua iku. Nadai orang nupi ti aku mati. Pia ku tudah tuai nya tadi nya enggau sabak-sabak iya minta kasih ke sida lansam ngambi kena munuh iya. Aaa meda kaban sida baka nya dia sida tiga ke bukai pan sama nyungkur kediri ka minta diri enda dibunuh. Semina dampan enda memunyi. Taja mata iya kesap-kesap berunding baka ni meku nasit iya nya lagi. Kada anak aku tu dibunuh orang aku tu lagi. Ku peragam tauka runding ati tudah dampan weh. Mati ga ti sida munuh. Sigi udah adat bemunsuh. Sapa alah nadai nasit mati meh. Pia ku runding tudah dampan. Iya nya tadi reti tu ditu nya kira ka enda munyi kaban iya empat iku nya tadi. Tau. Enggai minta kasih ke. Tak ni ku orang enggau iya laban iya nya ngelaban sigi enda ulih ke baka sida nya deh. Nya alai iya nya sigi ngarap diri sigi lalu ditajar bala sida lansam meh nya tadi. Peda nyeneritik ai mata tudah tuai. Taja pia iya sigi lalu nadai bejaku seleka. Ku jerita orang suba deh. Sida lima nya nyengkaum dampan. Ti nyema sida nya jauh dalam kampung din nya. Sigi enda ulih idup laban sida iya tebal agi nyau enda ulih bejalai. Sida ke ulih mindah nya laban ke udah diunsut lansam tadi ngena ai wong Sungai Biru sebedau sida ke angkat ari nyin tadi. Punga seduai Renggan ke ngasuh lansam ngunsut sida nya ngena teritis panchur wong nya ngambika sida iya tegar bejalai. Tang lebuh sida ke nyu datai ba pulau seberai lebak bentara ke jalai penai, sida nya tadi nyu telekui baru ga nyu enda dapat angkat ga. Indah tudah rampan tadi nyu enda dapat bediri iya semina tak bekelansat aja udah nya. Aa nyu meda pendiau sida nya tadi baka nya. Dia lansam penyo bisi bati sinu ga iya. Au taja nya munsuh. Enda dibunuh mati meh sida nya. Pia ku runding ati iya tak lepas ka aja. Ni penau sida iya mengidup kediri. Tu nya udah datai ba menua ba rumah sida iya empu. Pia ku runding lansam. Udah nya tadi iya perlu ngasuh bala iya nya narit ui sega ke dikena sida iya nusuk rekung sida empat nya tadi. Tanchang jari sida pan udah ga diketas. Nama deh nyu nadai utai ngachau, nadai utai ngawa, nadai utai nekul meh sida nya udah nya. Nyengkaum dampan empu. Taja pen sida nya nadai utai ngachau agi, tang sida iya enda ulih enda dapat bejalai. Angkat rebah, angkat rebah sida iya, ku jerita. Bisi kedua nya tadi. Ulih angkat tang enda lama nya udah nya tenyu tebeluku rebah baru ngenyau bebelat uhh kin. Ngagai tanah ke baruh kian sida nya tadi nih. Ngagai tebiang kian sida iya nih. Nya meh gaya sida lima nya tadi pendiau sida iya. Ya nya alai bala mayuh nya naka aku becherita ke kita cherita Empulu ba tusun ti ke 180 tu lalu uhh bedau nya. Sida iya ka nyerang rumah Meribun nya taja pala entusa nya udah ulih rampas lansam lebuh iya ke niki kediri ngagai rumah. Ya nya alai naka tu kitai begulai neh au anang guai chapuh dulu anang guai uhh frust dulu anang anang guai datai aku baru dah. Ba tusun ti ke 181 udah tu. Ok bye bye bala mayuh ya nya aja.